wadidaw. Lihat teman-teman, truk tayo berpasir warna-warni banyak sekali. Wah, ayo kita cari mainan teman-teman. Sebelum memulai jangan lupa ya klik tombol subscribe dulu. Mantap, ayo kita cari. Wah, lihat teman-teman, di depan kita ada truk tayo berpasir warna biru. Ayo kita bersihkan pasirnya teman-teman. Ayo kita cari mainan di dalam pasir ini teman-teman. Ayo kita cari teman-teman. Ayo semangat mencari. Wow. Widih, lihat teman-teman, apa yang kita dapatkan? Ada kapal otok-otok teman-teman. Widih, mantap sekali. Kita menemukan kapal otok-otok. Keren. Ayo kita cari lagi. Wadidaw, ternyata masih ada lagi teman-teman. Lihat apa yang kita temukan. Wow, lihat teman-teman, eskavator dengan ban bulat. Widih, keren sekali teman-teman. Mantap. Ayo kita cari lagi. Wow, lihat teman-teman. Ada Ultraman. Wah, jatuh teman-teman. Ada Ultraman berwarna ungu. Widih. Tinong-tinong dia teman-teman. Mantap. Ayo kita cari lagi. Wow, nampaknya ini besar sekali teman-teman. Ayo kita angkat, kita coba teman-teman. Widih, berat sekali. Wow, berat teman-teman. Ayo kita terus. 1, 2, 3. Widih, mantap. Apa yang kita dapatkan? Ada mobil Jeep Off-road teman-teman. Wow, siap tempur. Mantap sekali. Ayo kita libasi jalanan tanah teman-teman. Widih, keren. Wadidaw, lihat masih ada ternyata. Ada mobil bus Tayo teman-teman. Wow, keren sekali. Halo Tayo, halo. Ayo kita cari penumpang teman-teman. Di setiap halte kita berhenti. Mantap. Ayo kita cari lagi teman-teman. Wow, ini apa teman-teman? Widih, ternyata ada mobil Skylift dari Pak Polisi menyelamatkan orang-orang teman-teman. Wow. Keren sekali. Ayo kita cari lagi teman-teman. Kita cari. Wow, ada lagi teman-teman. Kita mendapatkan apa kira-kira? Widih, ada mobil Porsche 911 teman-teman. Mantap sekali, Porsche 911 Turbo. Widih, mantap. Ayo kita ngebut di lintasan. Keren. Wow, masih ada ternyata. Apa yang ini? Widih. Ternyata kita menemukan telur teman-teman. Mantap sekali. Kira-kira ada apa ya di dalamnya teman-teman? Ayo kita pecahkan. Wih. Wah, sudah pecah teman-teman. Wadidaw, lihat apa yang kita temukan. Wadidaw, lihat. Ini apa teman-teman? Wah, ada apa ini? Wow. Ada hewan berjenis kumbang teman-teman. Widih, mantap sekali. Wow.
keren teman-teman. Matanya indah sekali. Wow, ini bau biasanya teman-teman. Wow, keren. Ayo kita cari lagi teman-teman. Wadidaw, nampaknya sudah habis teman-teman. Wah, sudah habis. Ayo kita bersihkan teman-teman. Kita bersihkan. Mantap teman-teman. Kita bersihkan sampai bersih. Mantap. Ayo kita bersihkan. Keren teman-teman. Mantap. Widih widih. Lihat teman-teman nih, di sini ada dump truck berwarna oranye teman-teman. Ayo kita bongkar pasirnya, kita cari mainan di dalamnya teman-teman. Mantap. Ayo kita cari. Wow, widih widih. Ini sudah nampak teman-teman. Ini apa kira-kira ya? Ayo kita gali sampai dalam teman-teman. Wadidaw, mantap sekali. Kita gali, kita terus gali teman-teman. Wow, wow, wow. Widih widih, berat sekali. Apa ya ini kira-kira teman-teman? Wadidaw, wadidaw. Mantap. Wah. Ayo kita cari, kita lihat ada apa di dalamnya. Wadidaw, kita dapat telur dinosaurus teman-teman yang besar sekali. Ayo kita pecahkan. 1, 2, 3 kita pecahkan ke dalam batu. Wow, sudah pecah. Widih widih, lihat teman-teman, kita dapat mobil dump truck berwarna kuning. Wow, keren sekali teman-teman. Mantap. Ayo kita cari lagi. Kita lihat ada apa di dalamnya. Wadidaw, lihat teman-teman, mobil balap berwarna orange. Widih widih, keren. Mantap, ceper sekali mobil balapnya. Mantap teman-teman. Wah, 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 ternyata masih ada mobil balap teman-teman. Mobil Formula One, F1, mobil kencang teman-teman. Ayo kita ngegas. Mantap. Wah, nampaknya telurnya sudah habis teman-teman. Keren, telurnya sudah habis. Ayo kita